Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 5 mac, 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN or hóbor, ziyán aijja Rohingyar lai buliyóre Arkanot mazé Moge fail goijjé, cis yíanore añí ónorare hoiyúm. Foila cúrur mazé raitar hóbor olar hotá. Yar bade zaiyóre Utti Monsu e hoódde aikká for yar fúçor mazé te kissú midiyar ókkolore hotá hoiyé iín. Ar yar bade Bormar hókumotor militari ziín asé, iínottú de asé, iínor kanunor mazé maincóre nuksan foóñsa de, rep goré de híin no, aijja ho bosór for militari kanun soli aiyér de iínor hotá. Híin RFA ettú ónora Bormis hotá zano de ítara yíanttú fúnile behtor. Raitar hóbor ola duizon híinor aijja moddima tarar misilor thaim. Tóile Dure Mu zibá niki Mure Nai hoódde hítar fizottí ek hátta óigiyoi. Ek hotá hoiyúm né, mok hotá hoiyúm goitté goitté, adikká mok hotá ehór neeli ekkuare 1 bosór ziyólot. Hítare 1 bosór ziyól di félaiyé 20 taríkka. Eprilor 20 taríkka. Éince ziyólor mazé 1 bosór lai íte fori giyói. 4 mac baade, tokriban 4 mac, kamel 4 mac foijjonto baade zaiyóre íte 1 bosór ziyól foijjé de, ehór hotá buliyóre. Ki hoiyé, ki no hoó. Tóile gobálla buliyóre, taré házir goríballa buliyóre, raitar hóbor olar aijja zattót moddimar thaim accíl, tóile gobálla buliyóre taré házir goríballa buliyóre, ítar ukil ókkole zottór mazé taré céni ókkole taré tolob goijjé, etókkonor mazé te de asé 1 bosór ziyólot fori giyé de te aái no fare. Te tohón aái no fare, taré ziyól di raikké, tóile ítarar mamala yó fecak no óibo. Óileyo wajá ar dhoilla óibo de, lekin taré gobálla buliyóre dhaikké de, taré ziyól di félaiyé, taré aito no dile, ítara eçé misilot uçíyóre honó rasta no óibo, ítara súriballa buliyóre. Toi híyan ítar ukil ókkole pec goijjé, raitar hóbor olar. Hók hotá hoiyar, hók hotá hoiyar, Allaye hók nizor koumottú loileyo loibo, Allar ham, foror koumor áte goráileyo goráibo. Yar bade Asura Apue Utti Monsu hoódde hítar hotá. Híte 2 din age beca beci namukkala goríyore, 29 taríkka Eprilor, 30 taríkka, iín ítar ziyólhánattú 3-4 din bánna háiyore eri diyé de, héndilla cókkol kiyólla hál óiye de. Híte ítarar loiyóre hotá hoiyé, ziín niki Lumcure kounsir apui ókkol zará accíl, tarar loiyóre especial hotá hoiyé, hotá hoiyóre híte forai no fare. Hotá hoiyóre híte forai no fare. Híte ziyán ekkán fat foraibálla fat ekkán te átor mazé loi raikké, tar fat híyan no fore ítara. Hítara, hítar gan eriyóre arekkán sual goré de kiyólla. Hítara íte solar de ekkán ikkini sára, Arkanor aú cúru goré de ikkini sára yián, ze tore tore cúk goré de, ítara duniyaire uggúa cúk goré de manúic. Tui zodi háñcor sóre háñcura cíkaibi hoilam de eddin, háñcor sóre háñcura cíkaibi hoile yián maincé no loibo kiyólla, yián mosala no de héndilla. Tui tarare forai no faribi, tara tore foraito aiccé de. Tor górot ai tore forai zaibo goi. Yá forai giyóre ar ítar namukkala ói giyóre de. Añára kiccú ken gorí no faillám. Añára decór bútore tái, decór ham gorí, decór mazé hókumotor mustakil tákiyóre, Lumcure kounsirttú manúic aiccé de, ítarare añára kessú buzái no fari. Kiyólla buzái no fare de? Ítara hoó de age Bangladecór hékulti beggún bóriyóre aiccé, aijja yó hoiló de. Bangladecór hékulti beggún bóriyóre aiccé de tolla, añára ítarare hoóiyoré kessú ul gorí no fari, ar hoóileyo tará no buzé iín. Hoóileyo tará no buzé, hoiyé ki ki yián só. Hoóileyo tará no buzé, te tolla añárattú de asé zedugún hókumotor golot ókkol, militarir golot asé, fulicor golot asé, nasekar golot asé, zar zar golot asé, hítarare de asé añára sasti ókkol diyum, diya zaibo, diró dode di félaiyum. Tóile militari kanunottur mazé yó nái de, rep gorón, mani maiyafuaindóre zena gorón, ar noni, maincóre de asé mahó matra maron, militari kanunot nái de hín tin sair bar goríyore Min Aung Hlaing e hoiyé de hotá yián de asé duniyait dec thíyaye hoódduwa. Híyan nái, fulicor kanunor mazé yó hín nái, ziyánor duara maincór nuksan ó. Faida, koumottú faida fa foré kanunor mazé, añár kanun bouk tui fori sa. Hín Min Aung Hlaing or hotá yián saler duwa. Toi éçe hoódde arekkán decóttu fet furaiyóre tará, koumor bonnai ókkol fúniye aiyóre. Toi ítara eçé aiyóre añárar loi de ki hotá hoibó, ítarar fet dagolota boijja. Bangladecót mazé Rohingya koumoré saiyé dé héçe bicí deikké zulúm ókkol, tará aiyóre mustokil kemera goríyoré engorí sailé Arkanor mazé maincé hoódde híin óine. Tará ekkán ze honó ekkán kiliyar saf saf, honókiye uldha hoói nofaré dé, alemi kurt, hétalla bóli uldha nohoibólla héndilla ekkán zagar mazé taráttu héndilla point yían, nize bade sai bade gorí faré dé. Yían óine no, óine náki no, guarantee loiyóre bade goré dé uá mamala. Tóile zeddúr zañra foré héddúr de zañri óre giyói. Héddúr zañri félaiye ítara hoóa no foribó, héddúr yáttu aró bicí zañijje. Dekí baade. Uá ki zulúm goijjé dé óiye na manúic iínoré en hoiyóre. Toi uite hoódde ki, hóde Arkan decóttu fet furaiyóre siya giyanoni bekkín, opposite hotá ókkol fúniyóre aiyóre. Ar eçé añára zudi kessú hoóidde óile híin eçé ar nogóle kiyólla uine taráttu furai giyói, taráttu luth ói giyói, tará, ar oinno añára ki fúnibolla taráttu zaga nái. Bicí dukkór sáñte ite de asé hotá iín hoór. Yar baade hoódde, Annangot mazé ziín niki Lumiu Dong Sepiu Miu yó hoódde manúic maijjé dóijje en hoódde, yián hoódde misá hotá, hone hoódde ite, abbaró hoódde. Ó Timonsue, Timonsue hoódde ite hoódde haiya, hoódde yián misá hotá, kiyólla hóraf manúic ókkole, Rohingya thaimot zibá asé. Rohingya thaimot ókkole, dase, ítara de hóraf manúic en hoibó, ek zator gom, ar ek zator hóraf, héndilla eriya. Tóile hítara hoóde, Andangor mazé, Tairon sakkol gór, Tairon sakkolor gór goli goli óre, zulúm zuttan gorédde étalla buli óre, Andangot. Toi Tairon sakkolore marer, dórer, zana zulúm gorér. Toi yar baade Hindu ókkolore mari de asé, garai féler. Toi héndilla ar bicí bicí nuksan gorédde étalla. Hítararó ucít zai, Tairon sakkolore security dito saiyóre, dase military ókkole Tairon sakkolore security dito zaiyóre, toi dec saf, decor mazé dase saf gorí féla foijjé. Yían dase, hóraf maincór hotá yían. Yían dase, Rohingya thaimot ókkole Tairon sakkolore maitto aiccé dé étalla buli óre, dase yían gorá foijjé dé. Waja ítarar uore deddúa. Rohingya thaimot ókkole, mani, Accem Basamma hoór, Accem Basamma ókkole dase yían goijjé dé étalla buli óre, hítarar bodola mazé yían gorá foijjé dé, dec sólibolla buli óre. Toi yían dase, Hindu ókkolore mari félaiye, Tairon sakkolore zana zulúm goijjé, étalla buli óre dase, yían mamala óiye dé, éçe honó military honó kosúr nái, military kanunor mazé zulúm goré dé íno nái, military honó kosúr nái, fulicor honó kosúr nái, ó Timonsue hoódde ite hoódde. Tóile ítara sual goróinna ókkol asé. Arkanot. Guñça Arkanor mazé ítara iín goijjé dé niki yían ekkán sual no goré media ókkole. Media ókkole sual goijjé dé, sual híin to honó tuli no aner, ítarare endilla mana dé, abar endilla sual no goríba, ze sualor juab ó diya no za. Tí hoiyé hone, uitara. Ziyán zaga saf goijjé, ítara loi na yó mazé hotábattára soillé dé. Ziyán zaga saf goijjós, zaga ebbe saf gorí félaisos, Arkanottú ebbe musolman nera di félaisos. Tairon sare decor mazé raikkós, ziín niki gaye Tairon sa asé, hítarare Arkanottú nela di félaisos. Bála hotá. Tóile yíanor bodolot mazé kessú guñça dec thíyar mazé niki, bana tarár górgún, tarár górgún niki, ítara tuáñrare fura dil dé zaga iín hoó. Ken? Tará Accem Basamma ókkole tuáñrare hodún fura dil dé zaga asé dé zaga iín hoó. Te zaga iín hoó hoiyér ar esbator sáñte de asé, Min Aung Hlaing ye daháiye buli hoór. Aung San Suu Kyi r boiçókot mazé esbator sáñte daháiye buli hoór. Mani, Tairon sakkolore maijjé, dóijje, hondin daháiye yían hoó. Héçe de asé, tarár gó tará fura diyé dé zaga bicí nái né. Te yían asé, ar Hindu mori félaiye hoódde, Hindu mari félaiye hoódde, hín bicí issá éçe musolman, Hindu ókkol aiyóre nanu kuwalar dua. Bicí issá musolman. Hindu ókkol aiyóre nanu kuwalar dé, girós kuwalar dé. Tóile Hindu ókkole, Hindu ókkolor lac ín daháiye. Héçe, fothú daháiye, ín folna zagat, ín dosana zagat, ín de asé Kamose farar mazé endilla endilla, ín mariyóre eto zon gañtot gólai aijjé dé, ín hoór uá. Hotá ín hoór, ín de asé hagos fottor esbat ókkol de asé tarár muúntu pec goijjé. Toi tarár muúntu pec goillé íne ítara sual goríbo dé hínor mazé ítarattu juab nái. Hítara de ekzone 5 minit, 7 minit, 4 minit, 3 minit gorí engorí gorí sual goijjé. Ek ekzonor ek ek sual. Ítarattu juab nái. Toh, Aung San Suu Kyi ye kini gorí yián ekká, ekká, ekká siri de, yián asé uá. Engorí siri dibo taratari. Yián siriyóre tura mura hoil. Min Aung Hlaing ye sokol de hóraf. Yián siriyóre Aung San Suu Kyi ye de asé tura mura, tura mura juab diye. Te hé juabor duara, hé mootore sómoli fare de hé juab no. Mogor tará zeén goríbo gorók. Tará yó añárálla gorór gorók. Security Council ín añár dadaró no, gorédde yián alhamdulillah. Lekin añára, añárar gín añáralla ki gorír? Dheli dheli ekkán hotá. Milu milu, híbattu tin fat. Milu milu. Ibale ibale milo, ibale milo, ibale milo, íbattu tin fat. Íbar nizor ek fat, baáttu uggúa golaile, yá fat, ar uggúa golaile hono age goille de íba neli zaibo né, yá fat, íbar nizortu tin fat. Toi Allaye bekkúnotti, bekkún zedún báiyain ókkol asé, ín bekkúnore bura adot nelai félai, sóiyi adotore, sóiyi Islam, sóiyi din, sóiyi akhlak bekkúnore douk. Allar mazé hono obaf no fore bekkúnore dite. Dua goró, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.